umugore atanga ubugingo, kuko burya umuntu atanga icyo afise. Bibiliya ivuze ngo Eva ryasigura ufise ubugingo, n'umugore ni ufise ubugingo utanga icyo ufise. Nico gituma twebwe abamama ari twebwe tuvyara uko dufise ubugingo, kuba ari kugira ngo dutange icyo dufise. Ubwa mbere vya bintu yabumbye yaremye abimuzaniye yaravyise amazina. Bibiliya yavuze ngo ariko ntihabonekamwo umufasha bakwiranye, ntihabonekamwo umuntu azomufasha gutanga ubugingo kugira ngo uruvyaro rubandanye kubaho, kugira ngo abantu babandanye kugwira. Hanyuma atabonetsemwo, Imana ikiramusinziriza. Imana yaririndiriye ngo irabe nk'ubu mbega Adamu yatora inka, ko inka arizo zari guca ziba umugore, ariko yaravyise amazina. Nta na kimwe yavuze ngo uri umugore, ngo uzokwitwa umugore, ngo urakagufa ko mu magufa yanje, urakara ko mu mara yanje. Nta na kimwe yabonye ko cyo mubera umufasha. Ariko rero amaze kubona ka kagufa kava mu magufa yiwe, amubonye akangutse, aravuga ngo uri igufa ryo mu magufa yanje, urakara ko mu mara yanje, uzokwitwa umugore, uzokwitwa ufise ubugingo. Kandi na n'uyu munsi twitwa abagore. Uyu mukenyezi rero Imana iramumuha, ikiramubwira ngo nibavyare barondoke. Umugore niwe yavyaye, si wa muntu, si Adamu. Umugore niwe yavyaye. Icyo nabonye ni kimwe, nuko imbere yuko Eva aboneka, ivyaremwe vyari bihari, ntivyari bikwiye, hari habuze ikintu. Nukuvuga ngo aha bitwereke ukuntu abagore turaba agaciro. Bavuze ngo la création était incomplète, tuce tubona kubera Eva atararimwo, tuce tubona ukuntu turaba agaciro. Iyo tutabaho mu gihugu, iyo tutaba tuhari, burya ibyaremwe biba bihari biba bidakwiye. Burya Adamu n'Imana yaramuravye ibona ntakwiye, nubwo hari bimukikuje vy'inka, vy'ibikoko vya nature nziza, ivyamwa vyiza, Imana irarabibona ntakwiye. Burya kugira umugabo akwire bisaba ko agira umugore. Rero umugore ubone kuri uw'agaciro. Burya ibintu byose bihari, wewe utarimwo nta gaciro bifise. Wumve rero ko turaba akamaro kanini, atari kugira ngo twishime, ariko tubihagararemwo neza, kugira ngo tumenye yuko turaba agaciro inshingano zacu, duce tuzikora neza nk'abantu Imana yashizeho bakenewe kandi ari ab'agaciro mu isi. Haleluya.